Eh oui, رانا معاكم اليوم Radio Star comme chaque soir. رانا عندنا appel sur notre ligne Skype. Zizi La Fiesta, le roi des soirées live راه معنا اليوم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راكم ça va bien? Ça va très bien Thomas, ça va. Très très bien, merci. Alors اليوم استقبلناك معنا، حبينا نهضروا في واحد ال sujet، حاجه راهي تمشي بزاف عندنا en Algérie. Oui. Les films turcs. Voilà, la catastrophe en Algérie. La catastrophe totale. انا personnellement, quand je vais parler à une femme, تقول لي à ma femme، تقول لي بلا حنتفرج un film ومن بعد le deuxième film d'affilée, le troisième, trois films d'affilée, 3 heures. ومن بعد la quatrième des choses دير les pratiques فيك نتايا. Exactement. انا نقول بلي معليش كي une femme تتفرج un film turc هكا sentimental et tout، بصح هذوك اللي فيهم الخديع بزاف، هذوك c'est pas bien. هذوك واعرين، هذوك اللي يخسرونا حنايا. هذوك اللي راهم يخسروا فينا بزاف بزاف، c'est ce que je Exactement. Les trucs اللي on attend, je sais pas quoi. انت واش رايك في هذا ال sujet؟ راك d'accord ولا ماكش d'accord معاهم كاع؟ Non, je suis d'accord مع donc مع les filles par exemple اللي تتفرج، من بعد كي يخلص le film, c'est bon، تخلص l'histoire هذيك. ماشي كي يخلص le film donc تروح لل mari تاعها ولا je sais pas انا le copain تاعها، تبقى تقول له علاش انت ماشي هكذا وعلاش ما درتليش كيما هكذا وانا تفرجت الفيلم وفلان عنده هادي وهذا عنده هادي وانت علاش هكا. Donc il y a beaucoup de problèmes comme ça. Même لو كان ما تقولوش انت علاش ما عندكش ولا، صح شغل دير واحد des choses هكذا bizarres اللي toujours تحس روحك شغل ماهوش يدير كامل les choses bien. Et oui, انا remarqué aussi que certaines filles, ماشي كاع, mais on va pas tout mélanger, certaines filles راهم كيفاش نقول لك، كي يكونوا مهنيين مع الرجال تاعهم يحبوا يكريو les histoires كيما في les films. Voilà, exactement. Dispute باش تبكي وما يعيطها عليه هي. Donc le film كان staff technique اللي يخدم، كاين اللي يخدم السيناريو، كاين اللي يخدم le montage، كاين كل واحد كيفاش يخدم. هي تخدم كامل l'histoire وحدها. وحدها, exactement, caméraman. كلش. انا يقول لك انا يا حاجه برك m'a frappé, c'est que هادو les filles بزاف بزاف الوقت على les séries هادو، parce que y a pas une seule série. واد الذئاب. Non. قلت لك واد الذئاب، c'est la dernière fois هو اللي راهو grave déjà. كانت في فاطمه، فاطمه ما على بالناش l'histoire تاعها مازالت. والله غير نقول لك خويا، jamais, j'ai jamais vu هاد العفايس هادو bien هاد les films. انا تاني j'ai jamais vu, c'est juste les filles les فاطمه فاطمه je sais pas quoi، انا نشوف فريحه je sais pas quoi. انا je connais juste les noms تاع les films, jamais, jamais. Je suis comme toi والله. Ah, pareil, انا je connais pas par contre, مانيش عارف les histoires تاعهم je sais pas quoi. Oui, c'est violent, c'est violent. غير la souffrance تاعها من الصباح حتى الليل. صح، c'est vrai والله، c'est vrai. Je pense que psychologiquement, c'est pas bien pour les filles. أنا هذا ما كان. Il faut savoir s'arrêter. Un film où il n'y a pas beaucoup de problèmes, bien sûr. Exactement. Et la suite. عندي فان une question ليك. Oui. حاب نعرف الجديد تاع les artistes، parce que قالوا لي بلي انت le roi des artistes. الله يسلمك. Donc et les soirées et tout. Alors. Voilà. الجديد ان شاء الله بالك يكون la semaine prochaine. كاين beaucoup d'artistes اللي راح يغنوا le 14, bien sûr. Donc نستناو هاد le jour يفوت وبالك ان شاء الله la semaine prochaine sur la page يكون كاين des nouvelles chansons bien هكذا تاع les chanteurs. On va voir le 14 والشهر الجاي بنا ان شاء الله. 14 والشهر الجاي. Bah, tu nous tiendras au courant, bien sûr. غادي تكون تسمعنا جديد. ان شاء الله، y a pas de problème. Star هكذا. D'accord, y a pas de problème. ياك، et bien sûr les dédicaces تاعك. Bien sûr, les dédicaces pour quoi? Les dédicaces للناس اللي تحبهم, bien sûr. Donc la première des choses, ou bien le premier dédicace pour Anas Merioli، هذا صاحبي اللي يخدم معايا toujours les chansons، toujours معايا le traitement تاع les chansons. Donc ندير بزاف les dédicaces, un gros dédicace pour lui. Ma femme, bien sûr, Chanez. الله يشد لك فيها. الله يسلمك، وكامل les fans تاوعي اللي يحبوا toujours، اللي يجوني toujours sur la page وبين يبعثوا لي les messages، يسقسوا كل يوم عليا، على الجديد وكلش. Donc نقول لهم toujours جديد، chaque semaine راهو كاين جديد. Donc حنا نخدموا les lives بزاف، donc كل jeudi، كل الاخر راهو كاين جديد، و on continue comme ça ان شاء الله. Eh ben, on espère beaucoup de réussite, bien sûr, ليك. ان شاء الله، ان شاء الله، merci beaucoup. Bien sûr. الله يسلمك، à toi aussi. Merci beaucoup, حبيبي. Voilà. Merci pour l'appel et bien sûr avec nous, restez à l'écoute معنا. Et bien sûr, n'oublie pas Amine le nouveau تاعنا حبيبنا. Bien sûr، هذاك خونا هذاك. Ah ouais. Allez, merci beaucoup et bonne soirée ان شاء الله. Merci beaucoup. Allez, ciao ciao. هاي بسلامة، صحة.